Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bisunnatihi ila yaumil liqa. Amma ba'd. Alhamdulillah, mala a mipepenalamat tano sii ko Allah Subhanahu wa Ta'ala sa giyangkaya kiyabegi niyan rektano peman sa oras sa kapakapagoras tano sangkaya live tano. Pemangni ako rekano sa maap ka taman imanto na da tano den maasikaso a giyangkoto a makapantag ko program tano a pakaisa ago sembag a aya piyarmiyo niyan na magatos a load. O. Na malo oto pekaori. Samanaya na ba tano bo samanaya inilengit angkaya oras. Opama na ba tano ron bo aya initegel a giyangkaya kapagoras tano sa apiya kena ba so program tano na at least na makapag-live tano, makapagoras tano ka andi pekelpas iyan tanto a giyangkoto a live tano. A giya madakel a pepakaisa on, apiya angkoto a ped aken na miyakaisa ino oto kiyalepas so manga live, so manga program tano. Alhamdulillah, kataya a bigan tano o Allah Subhanahu wa Ta'ala sa oras. So imanto aya megan tano sa bandingan, makempetaw saya na giyangkai a bebaya. So bebaya na miyakadakedakel i maana. Correct? Miyakadakedakel i maana. Ogaid na aya kiyapmaanai ron sangkaya kitab na al-mailu ila shay'is sar. Giyangkoto a opama na ka giyangkoto a kasosoramig ka ko shay. Ha? Kasosoramig ka sa giyangkoto a shay. Kasosoramig on o poso ka. Oway. Di kailay a giyangkai a bebaya, matag ka pekagedam a giyangkai a bebaya, okay? So pitiklas iyan a giyangkai a bebaya. Ha? Aden a bebaya tano ko Allah Subhanahu wa Ta'ala, aden a bebaya tano ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aden a bebaya tano ko manga sahaba, aden a bebaya tano ko manga loks tano, aden a bebaya tano ko manga karoma tano, aden a bebaya tano ko manga wata tano, aden a bebaya tano ko manga lolot tano, manga tonganay tano. Aden a bebaya tano ko manga taw a pekebebayaan tano. Correct? Okay. So, giyangkaya bebaya na isa ini a inirsa ko manosiya sii ko kiyaadna on o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Isa ini a inirsa ko manosiya sii ko kiyaadna on o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inonta na apiya so binatang na aden a bebaya iyan, gagaw niyan, rano niyan sii ko ped iyan a binatang. Miyailay ngka giyangkoto a go pen mimbawata a manok. Na igira a go pen mimbawata a manok na o ba niyan siran bo saya pipiyapiya na tanto niyan siran a kowan. Subhanallah, giyangkoto a mbala a papak iyan a igigira on ilalang ko lobi iyan kiran piyapiya. Bebaya iyan kiran oto. Na tekor na kaswata iyan a miyakaito-ito. Na pekararangitan a giyangkoto a manok. Bebaya iyan kiran oto. Giyangkoto a bebaya na ped sangkoto a manga onga niyan angkoto a di ngka di kapakapmaratabat igira a kiyasakitan so pekebebayaan ka. Oway. Na langon tano san makagedam. Ogaid na kailangan a mapakatiyolin tano so bebaya tano. Ka aden a bebaya a ribat, nago aden a bebaya a korek. Nago antaa on i pagampaganay a kailangan a kabebayaan tano. Kailangan a matagosay sa poso tano a kabebayaan tano. Antaa on? Paganay ron, na giyangkoto a so Allah Subhanahu wa Ta'ala, kagiya sabap sa sekaniyan i miyaden reka, sekaniyan i miyaden ko mbala a loks ka a pekebebayaan ka, sekaniyan i miyaden ko karoma ngka a pekebebayaan ka, sekaniyan i miyaden ko manga wata ka a pekebebayaan ka, sekaniyan i miyaden ko langowan a pekebebayaan ka. Na giyoto i miyapatot rektano a sekaniyan a Kadnan tano a miyangaden a makalimo na masalinggagaw a di meririzki. Na sekaniyan i pagampaganay a kabebayaan tano. Sa mailay ko manga galebek tano a giyangkoto a bebaya tano. Kena ba sii bo sa katero. Opama ka isa ngka sekano, kebebayaan iyo so Allah. Giraw ka, oway, oway, kebebayaan so Allah. Da taw a pekagiraw a di aken kebebayaan so Allah. Ogaid, ogaid na di ka di manambayang. So taw a kena ba di sembayang a pekagiraw a pekebebayaan so Allah, paltik ka i bebaya ko Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka aya tito a bebaya ko Allah Subhanahu wa Ta'ala na maiilay niyan reka a giyangkoto a inisogo iyan reka. Maiilay niyan reka a giyangkoto a katatalikod ingka ko isasapar iyan reka. Giyoto i tito a bebaya tano ko Allah Subhanahu wa Ta'ala. So babaya tano ko Allah subhanahu wa ta'ala, na kena ba bo sii sa dila, kailangan a pekailay sii ko galebek ka, pekailay sii ko katero ka. Maiilay ron, ka o di mailay ko galebek ka na da a lalawanan. O ba aya ngka bo di katero a sanggonta babaya ka ko Allah subhanahu wa ta'ala, na ba sii bo sa dila, na di ka pesambayang, di ka pemowasa, di ka pendiyakat, di ka, subhanallah. Oriyan iyan na aya galebek ka na kandaroaka, o di na nganin san, na kena ba oto babaya sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Kena ba ngka tito a pekebabayaan so Allah subhanahu wa ta'ala. Ini tito a pekebabayaan ka. Aya di ngka di nggalebeken na giyangkoto a pekebabayaan iyan a galebek. A da makasopak ko agama tano a agama Islam. Ha? Da makasopak ko agama tano a agama Islam. Salakaw pman a giyangkoto a miyakasopak ko agama tano a agama Islam, ka apiya ka ini ka godop kiyababayaan ka na kailangan na masopak ka sekaniyan. A giya mapakaonang ka den a giyangkoto a babaya ka sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na tig man oto o Allah subhanahu wa ta'ala, "Innal ladhina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda." Subhanallah. Mataan a tig iyan a so miyamaratiyaya nago so minggagalebek sa mapiya, sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Na pagadenen o Allah subhanahu wa ta'ala sii ko manga poso iran angkoto a babaya, na kebabayaan iran so ped iran a mapaparatiyaya ko Allah. So tito a miyamaratiyaya, alladhina amanu wa amilus salihat, ago so minggagalebek sa manga pipiya, na pemolaan kiran o Allah subhanahu wa ta'ala a giyangkoto a babaya sangkai a poso. Subhanallah. Fayuhibbunahum, na kebabayaan iran angkoto a mapaparatiyayaan. Kebabayaan iran a giyangkoto a pagari iran a Muslim. Subhanallah. Na lagid anan, kepakay a seka na ino ngka pekebabayai si Sheikh Fulan, ka kagiya piyamola reka o Allah subhanahu wa ta'ala a giyangkoto a babaya ka kagiya sabap sa mapaparatiyaya nga, o di ka di nggalebek sa mapiya. Malagid ka na opama sa galebek ago giyangkoto a pagari ngka a Muslim a pekebabayaan ka. Na giyoto, subhanallah. Tig iyan pen man oto, "Yuhibbunahum ka hubbillah, walladhina amanu ashaddu hubban lillah." Opama na ped sa giyangkoto a kiniripoan iyan ko miyamaratiyaya na siran i tito a kebabaya sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Aden a babaya iyan sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Tito a giyangkoto a babaya iyan sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Giyangkoto a tito a miyamaratiyaya na tito a giyangkoto a babaya iran sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Kena ba sii bo sa katero. Kena ba pekagirawa a pekebabayaan aken so Allah. Ogaid na ilay ngka sekaniyan, di sekaniyan pesambayang. Andamanaya i kapetero angka sa seka na pekebabayaan ka so Allah? Apiya so kasambayang na da kon maped. Subhanallah. Na andamanaya i kapetero angka sa seka na pekebabayaan ka so Allah, i di ngka kebabaya so masgit iyan? Andamanaya i kapetero angka sa seka na pekebabayaan ka so Allah, i da ka pamowasa sa giyangkai a miyaposapowasa? Andamanaya i kapetero angka sa seka na pekebabayaan ka so Allah, i langowan a galebek ka na langowan a kandaroaka? Di ka petawbat sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah, subhanallah. Na paltik anan a babaya sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ikadowa, antaa onon i kebabayaan tano? Antaa onon i makabebenar, nago kabebenaran tano niyan a kababayaan tano? So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sekaniyan i patot a ikadowa a kababayaan tano. Aya katero o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa giyangkoto a hadith iyan, "Walladhi nafsi biyadihi, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi." Mataan a tig iyan ko tomatanding ko ginawa ko a sekaniyan so Allah, misasapa sekaniyan ko Allah subhanahu wa ta'ala. "La yu'minu ahadukum," di den makaparatiyaya so isa rekano. Aya maana niyan na di den makatarotop sa paratiyaya so isa rekano, "hatta akuna ahabba ilayhi," taman sa di ako mabaloy a tig iyan a pinakapekebabayaan iyan. A tig o Rasulullah, taman sa di ako mabaloy a pinakapekebabayaan iyan. Mas pekebabayaan iyan pen a di so loks iyan ago so manga wata iyan. Subhanallah. Na maana oto so hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ino oto biyaloy, sekaniyan i pirmiro a kebabayaan tano ko manga kaaden o Allah subhanahu wa ta'ala, na kagiya sabap sa sekaniyan i Rasul, siyogo o Allah subhanahu wa ta'ala. Sekaniyan i miyawid ko agama tano a agama Islam. Sekaniyan i miyarasarasay sa kisampay angkai a agama tano a agama Islam. Na miyapatot a giyangkoto a kababayai tano ron. Antonaa i kakebabayai tano ron? Antonaa i bontal? Maiilay rka giyangkoto a sunnah o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maiilay ngka giyangkoto a kapag-adati ngka sangkoto a manga hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kna ba ngka sosopaka so manga hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okitan ka so okit-okit o Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na giyanan i tito a babaya ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kna ba aya babaya ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tabiya tano a giyangkaya manga ahlul bid'ah na di iran di tharoon, ha? Na giyangkoto a di iran di ka-celebrate sa Maulidun Nabi na babaya iran ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi, kadhdhabun. Kna ba dn oto bnar o ba oto babaya ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aya da a lawan iyan a pkhababaya ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sii ko manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala na so manga sahaba, correct? Ogaid ba mi-celebrate so manga sahaba ridwanullahi alaihim? Da. Kagiya kna ba giyoto i babaya ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aya tito a babaya ko Rasulullah na mailay rka a giyangkoto a sunnah niyan, mailay rka a giyangkoto a pitharo iyan, mailay rka a giyangkoto a inisogo iyan, mailay rka a giyangkoto a inisapar iyan, na initaplk ka mambo. Giyanan i tito a babaya ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. O ba tig ka a celebrate tano sa Maulidun Nabi na babaya tano aya ko Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kna ba anan babaya ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So manga sahaba na da a lawan iran a pkhababayaan so Rasulullah. Ino iran dn nggolawla a giyangkoto a ka-celebrate a kna ba iran di khagaga, kna ba iran di katawi? Na kagiya kna ba giyoto i tito a babaya ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siyabot tano. Na so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sii ko kababaloy niyan a model tano, subhanallah. Na isa sa giyangkoto a manga sifat iyan na giyangkoto a kapkhababayai niyan ko omat iyan. Kapkhababayai niyan ko omat iyan. Aya dalil sa giyangkoto a kapkhababayai niyan ko omat iyan na miyakadakdakl a kiyaaloy on sa hadith. Sa giyangkoto a kapnggiraw a, "Ya Allah, ummati, ummati, Kadnan ko, so omat akn, so omat akn, so omat akn." Aya dn a kabaya o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na da dn a makasold rktano sa naraka jahannam. Langon tano dn mitalon o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa giyangkoto a sorga iyan. Subhanallah. Babaya rktano anan o Rasulullah. Subhanallah. Na andamanaya i di tano kakhababayai ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Mapakaonang ka pn so babaya ka ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a di so babaya ka ko ama ka, ina ka, wata ka, pagari ngka, ginawa ngka, na mapakaonang ka on pn. Mas khababayaan ka so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a di so ginawa ngka, a di si ama ka, ina ka, pagari ngka, wata ka. Na kailangan a kasabotan tano aya. Kay igira na sabap sa giyangkoto a ka-ignorante o manosiya na di niyan katawan, di niyan sasabotn antonaa so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah. Aya bo a kasasabotan iyan ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na nabi, rasul, aya siyogo o Allah, piyakaawid iyan ko agama Islam. Di, kna ba giyanan bo. Kailangan a mapamola sa giyangkai a poso ka a giyangkoto a kakhababayai ngka ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sa lawan pn sa kapkhababayai ngka ki karoma ngka. Lawan pn sa kapkhababayai ngka ki ina ka, ama ka, wata ka. Lawan on pn. Kailangan a mapamola sa giyangkai a poso ka. Na angkoto a babaya ka ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na prarad sii ko galbk ka, katharo ka. Pnggalbk ka sa mapiya, pnambayang ka, pmowasa ka, ptharo ka sa mapiya. Ha? Ptharo ka sa mapiya. Kna ba ka ptharo sa kowan. Manga babaya oto ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a giyangkoto a lagid oto a, aya babaloyin ka a model na so Rasulullah. Aya mailay rka na giyangkoto a sunnah o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Miyakaisa adn a sakataw a mama, miyakaoma ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tig iyan a, "Kayfa taqulu fi rajulin ahabba qawman wa lam yalhaq bihim, wa lam yalhaq bihim?" Antonaa, tig iyan, i maptharo ka sangkoto a taw, mama, a pkhababayaan iyan a giyangkoto a manga taw a da niyan siran mitoona, da niyan siran mipagintawa, da niyan siran mitoona. Tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al-mar'u ma'a man ahab." So, tig iyan, so manosiya na aya ingpda iyan sii sa alongan a maori na sa pkhababayaan iyan. Sa pkhababayaan ka. Sa pkhababayaan ka na giyoto i ingpda ka. Ha? Sa maana oto, o pkhababayaan ka so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na insha Allah na aya ingpda ka sa alongan a maori na so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. O pkhababayaan ka so manga sahaba, ridwanullahi alaihim, na siran i ingpda ka sa alongan a maori, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Ogaid na tabiya ta skano a di mbantay sa maana i. Babad na aya so manga poso iyo na mas pkhababayaan iyan a giyangkanan a manga Korean movie, a di giyangkai a manga ulama tano, a di giyangkai a manga sahaba, a di so Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Antonaa i kabaya ka? Sa giyangkanan a di ngka di kamentay sa manga TV, manga movie, manga series. Antonaa i kabaya, giyanan i kababayaan ka. Adn a manga kangodaan imanto, tabiya ta ko manga kangodaan. Adn a manga kangodaan imanto a sabap sa giyangkoto a di niyan kakakenala ko simba, ko babaya, giyangkoto a simba, giyangkoto a babaya, na pd anan ko manga simba, kababayaan ka so Allah, so Rasulullah, so manga sahaba ridwanullah alaihim. Giyangkoto a kapkhababayai ngka kiran na pd anan ko simba. Pd anan ko simba. Ogaid na opama aya kababayaan ka na giyangkoto a manga mushrikun, giyangkoto a manga kuffar, giyangkoto a manga ridoay, giyangkoto a manga artista, aya ngka kababayaan ka miyakamold sangkaya poso ka, taman sa pkhipost ka siran, taman sa di ka kiran di makapag-I love you. La ilaha illallah. Ba ta di laboron so manga babay. Haramun alaykun. Haramun alaykun. Haram rkano a manga babay ami o ba niyo pkhababayai so manga artista. Ka apiya niyo siran kiyababayai, na da dn a okit a kakhahalal iran rkano. Haram, haram, haram. Di khapakay o ba ngka siran pkhababayai a di so manga ulama, a di so manga sahaba, a di so Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mailay ngka na so manga kangodaan imanto na ipagpost iran a giyangkaya Korean actor. Oh, Allahu Akbar na. Adn a caption, adn mambo a manga caption iyan na di ko dn sabot a giyangkoto a manga caption iyan. Opama na pangnin ta ska i mailay akn sa taginpan akn. O di na pangnin ta ska i makoris akn. O di na lagid aya, lagid aya. La ilaha illallah. Di ngka maiinengkan angkoto a kapphakasogo ka sa kadostaan a. Ha? Aya pkhababayaan ka na giyangkoto a miyanolosol a kompag kafir. Ba aya kabaya ka na giyangkanan a pkhababayaan ka artista. Pkhababayaan ka Korea. Pkhababayaan ka aktor, actress, na aya mipagpda ka sa alongan a maori. Giyanan i pkhababayaan ka. Aya mambo mipagpda. Subhanallah. Sa aya sa pkhababayaan ka. Okay, pmantay kano. O adn a pmantayan ka, limitado a giyangkoto a kapmantay ngka on. Kna ba tig ka a taman sangkoto a babaya ka na khakowa niyan. Taman sangkoto a kakhababaya ngka sangkoto a kowan na khakowa niyan. Ba ta di laboron a skano a manga babay. La ilaha illallah. Da dn a kakhapakay niyan o ba kababayai o babay so kafir a mama. Da dn sa okit a kapakapkoris iyo. Apiya pn si, antaa bo oto so Korean actor a kowan, sikat, Junpyo, Junpyo, o Junpyo, o di ko kata, Junpyo, Junpyo, Pyo Pyo. Di ta katawan. Apiya kano pn miyakakoris a ki Junpyo sangkai a doniya na makapagonong kano sa alongan a maori. Subhanallah. Ba giyanan i taman a babaya. Ilaya niyo man a giyangkoto a ka-ignorant iyo pagtaw imanto. Giyangkoto a di iran maiinengka angkoto a kapkhababayai iran ko manga artista, manga aktor, manga Korean, na pkhaolog siran sangkoto a kapkhadosa iran. Liyo pn sangkoto a, o adn a kadosaan sangkoto a kamantay na, liyo pn sangkoto a kamantay, na angkoto a kiyababayai iran on. Ay do, pkhababayaan ko si, mailay niyan sa giyangkoto a di niyan imantayan. Ay do, pkhababayaan ko si Pyo Pyo, la ilaha illallah, astaghfirullah. Giyangkoto a kiyababayai ngka on na mada ka dn. Mada ka dn, ka ska dn i mitalo niyan a ska pkhababaya on. Na ino kailangan na mapakatiyolin tano so manga babaya tano, manga gagaw tano. Oway na pkhababayaan ka. O di ngka kharna ginawa ngka ka adn a pkhababayaan ka. Kailangan na adn a pkhababayaan ka. Katan so manga ustad tano, katan so manga ulama tano. Ogaid na ba ngka kiran bntataroa. Ba ngka bntataroa ki ustad, ustad, tanto a ska pkhababayaan. Amay ka ba kano dn kowan. Miyaolog sa giyangkoto a fitna, di. Na tomaros tano. Kiyasokodan anan. O. Sii tano sa giyangkoto a katharo o Ibn al-Qayyim al-Jawziyyah. Adn a katharo si Ibn al-Qayyim a titho ko miyakapiyapiya. Ogaid na before anan, na daan tano daan a aloy na giyangkaya isa ko manga katharo a kiyababayaan akn. Ilay man a giyangkaya isa ko manga katharo o manga ulama tano. Tig iyan man oto, "Wa kullu qawmin idha tahabbu tawasalu." La ilaha illallah. Na langon a tig iyan o pagtaw. Na igira a tig iyan a kiyababayaan o isa kiran so isa, tawasalu. Na di siran di makapamagikta. Di siran dii makasosolampida. Aya maana di siran dii, wa idha tawasalu, na igira miyakapamagikta siran, ta'awanu, na di siran dii makapamagogopa. Ilay ka man, miyakalala a rarad a giyangkaya babaya, masha Allah. Wa idha ta'awanu amilu, na igira a miyamagogopa siran, na di siran dii makanggalebek sa manga pipiya. Wa idha amilu ammaru, na igira a minggalebek siran, na pepekabaloy siran. La ilaha illallah. Na igira na manoto, igira aya miyapamola reka angkoto a babaya, tito a babaya sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, sii ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sii ko manga taw a pekababayaan o Allah subhanahu wa ta'ala, na madakel i rarad, madakel i rarad. Isa man a kasisigan ka ko ped ka, na kagiya kena ba ngka sekaniyan pekababayaan. Isa a kasisigan ka ko ped ka, na kena ba ngka sekaniyan pekababayaan. Isa a katitipoan ka ko ped ka, na kena ba ngka sekaniyan pekababayaan. Giyanan, ka opama bo ka miyapamola reka so babaya sangkoto a pagari ngka, ped ka, kepakay a margen a katipoan ka on. Ka pekababayaan ka sekaniyan, kepakay a margen a, antonaa oto? Kepakay a margen a katipoan ka on, odi na kasiigan ka on, odi na kariitan ka on, ka kagiya sabap sa giyangkoto a aya matatampar reka na angkoto a babaya ka on. Oway, na igira da a babaya ka ko taw, na sii den mararani sa di ka di makanggalebek sa di mapiya sii ko kipepantagen ka on. Na tig man oto Ibn Qayyim al-Jawziyyah, "Al-mahabbatu hiya hayatul qulub wa ghidha'ul arwah." Subhanallah. So a tig iyan so babaya na sekaniyan a tig iyan i kapepegintaw o manga poso. Masha Allah, benar. Ha? Ilay ka man a giyangkoto a pekababayaan ka. Giyangkoto a pekababayaan ka, ibarat pekababayaan ka so Allah subhanahu wa ta'ala. Aya den miyakalala a sampol na giyangkoto a kababayai ngka ko Allah subhanahu wa ta'ala, nago sii ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Igira a da a babaya ka ko Allah subhanahu wa ta'ala. Aya maana niyan, piyokas ka so simba sii ko kapepegintaw ngka, na angkoto a poso ka na lagid o maatay. Maooyag ka ogaid na giyoto a poso ka na lagid o maatay. Korek? Lagid o maatay. Wa ghidha'ul arwah, giyanan i pangenengken o manga niyawa tano, angkanan a babaya. Babaya tano sii ko Allah, babaya tano sii ko Rasulullah, babaya tano sii ko simba, babaya tano sii ko manga lolot tano, manga karoma tano. So langowan a aden a kitataalok iyan, kipapantag iyan, kisosompat iyan sii ko simba tano ko Allah subhanahu wa ta'ala, na palaya den anan pangenengken o manga niyawa tano. Ogaid na opama na aya pakikan ka sa niyawa ngka na angkanan a babaya a kipiyopiyo, na miyasawang tano. Opama na aya pakikan ka on na giyangkanan a babaya a kipiyopiyo. Antonaa i pikikan reka i piyopiyo? Antaa, Jun Piyo. Piyopiyo. Na tombod na si Piyopiyo ka an pekadiscourage a manga raga ini. Antonaa i babaya a kipiyopiyo? Opama ka giyanan i pikikan ka ko niyawa ngka, giyangkanan a babaya a kipiyopiyo, sa giyangkanan a di ngka on ikamantay sangkanan a manga Korean. Pekanggay reka a gona. Di reka pekanggay a gona. Inonta na, al-mar'u ma'a man ahab. So taw na aya mipegonong iyan na sa pekababayaan iyan. Na aya geda ka on, ba pekasorga si Piyopiyo, na ino nga pekababayai? Na o di pekasorga na ino nga pekababayai? Katawan ka aya nga mipegonong. Lagid anan. Ibarat iyan bo. Oh. Wa laysa lil qalbi ladhdhatun. Na da den a kagedam o poso a kapipiya a ginawa, kasosonor. Wala falah, wala hayatun illa biha. Taman sa di on maaden mapamola a giyangkoto a tito a babaya. Pure. Ha? Pure a giyangkoto a taman sa di reka maaden a giyangkoto a tito a babaya sii ko Allah, sii ko Rasulullah, sii ko miyamaratiyaya, manga sahaba ridwanullahi alaihim. Taman sa di reka nan maaden na lagid o di maoyag angkoto a poso ka. Ha? Lagid o di maoyag a giyangkoto a poso ka. Wa idha faqadaha al-qalbu kana alamuhu a'zamu min alamil aini idha faqadat nuraha. Subhanallah. Ilay niyo man. Igira a miyada a giyangkoto a tito a babaya sangkaya poso. Ha? Igira a miyada a giyangkoto a tito a babaya sangkaya poso. Aya tito a babaya na so babaya ka ko Allah, babaya ka ko Rasulullah, babaya ka ko manga loks ka, babaya ka ko karoma ngka, babaya ka ko wata ka. A makaayon ko agama tano a agama Islam, a da miyasopak iyan ko agama tano a agama Islam. Giyanan i tito a babaya ko agama tano a agama Islam. Giyanan i tito a kailangan a mapamola sii a babaya. Aya pman a babaya a manga ribat na giyangkanan a kababaya ngka ki piyopiyo, kababaya ngka ko manga karkista, kababaya ngka ko manga kuffar, kompag, oway. Na manga ribat anan a babaya. O di na kababaya ngka sa giyangkoto a marata a galebek, manga ribat anan a babaya. Di anan kepakay a babaya. Na igira tig iyan a miyada angkoto a tito a babaya sangkoto a poso, ha? Miyada so tito a babaya sangkoto a poso, na tanto den ko mala angkoto a rarad iyan. Tanto den ko masakit angkoto a rarad iyan. Sa aya kasakit iyan na mas masakit pen sangkoto a kiyadaan sa pangilaylayan. Ha? Mas masakit pa kaysa sa nabolag. Opoon reka mada a giyangkoto a tito a babaya ka sii ko agama ngka, sii ko Allah, sii ko Rasulullah, sii ko manga sahaba, sii ko manga ulama, sii ko manga ahlus. Opoon reka nan mada, na lawan ka pen sa kiyadaan sa pangilaylayan. Lawan ka pen sa kiyadaan sa pamamakinegan. Lawan ka pen sa kiyadaan sa pangbaobawan. Subhanallah. Miyailay niyo oto. Ha? Igira a kiyadaan ka sa babaya ko Allah subhanahu wa ta'ala na lawan ka pen sa bota. Lawan ka pen sa bengel. Lawan ka pen sa di pekabaw. Agi aya na miyada reka na giyangkoto a kababaya ngka ko Allah subhanahu wa ta'ala. A ped sangkanan a iniyaden sangkanan a poso ka na para ngka kababayai so Allah ago so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kena ba ngka para kababayai si piyopiyo. Di ba? Na kay subhanallah. Sa manga kangodaan imanto na la ilaha illallah. Igira na, subhanallah. Igira na di ta siran pen kisagda ka giyangkoto a o di iran masabot piyapiya angkoto a kapamagosaya ko babaya. A ped bes oto sii ko agama tano a agama Islam, a giyangkoto a kakababaya tano ko Allah, kakababaya tano ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Igira na aya kapekasabota iran on na, labot ka on, ba ako ngka wata. Labot ka on o pekababayaan aken si piyopiyo. Ba ako ngka wata. Lagid anan. Subhanallah. Subhanallah. Oway, kena ba aken seka wata. Ogaid na omat ka o Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ago mimbaloy ka a Muslim. Na giyanan i sabap a katotoli ka ko reka. Okay? Pangnin ta siyabot aya o manga kangodaan a di saya di imanday sa manai. Ino si piyopiyo a, giyanan manga kalkista sana, so manga bayot, manga bakla. O? Mas manga arti pen a di so manga babay. Na, saya tano sa giyangkoto a pitiklas iyan a babaya. Piklas iyan a babaya. Aden a piklas iyan a babaya. Paganay ron na giyangkoto a babaya tano sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Miyapamagosay tano oto. So babaya tano sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ikadowa na giyangkoto a mahabbatu man yuhibbullah. Babaya tano sii ko manga taw a pekababayaan iran so Allah subhanahu wa ta'ala. Antaa on? Antaa on? Pekasold saya so Nabi sallallahu alaihi wasallam, ka pekababayaan iyan so Allah subhanahu wa ta'ala. Ana, pekababayaan tano so Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pekasold saya so manga sahaba, ka pekababayaan iran so Allah subhanahu wa ta'ala. Pekasold saya so manga ulama tano, ka pekababayaan iran so Allah subhanahu wa ta'ala. O seka a di mentay na pekababayaan ka so Allah, na pekababayaan aken seka mambo. Lagid oto, sa maana oto, ha? Mahabbatu man yuhibbullah. Kababayaan ka angkoto a pekababayaan o, adi, kababayaan ka angkoto a pekababayaan o Allah. Sa pekababayaan o Allah. Opama na pekababayaan o Allah so Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na pekababayaan tano mambo so Muhammad, pekababayaan o Allah so manga ulama tano, pekababayaan tano mambo so manga ulama tano. Aya pakaiza. Ba pekababayai o Allah subhanahu wa ta'ala si piyopiyo? Di. Kena ba pekababayai o Allah subhanahu wa ta'ala so manga kuffar? Kena ba niyan pekababayai giya manga karkista, manga kompag? Giyanan i sabap a di kepakay o ba ngka siran kababayai. Apiya i kapangagogowapo iran. Apiya i kapangakokotis iran. Na di kepakay o ba ngka siran kababayai. Ini, subhanallah. Aya tito na giyangkaya manga di niyo di mentay na manga karkista na mas maporo ka pen i pangkatan a di siran. Na ino nga siran pekababayai? Muslim ka, miyaporoporo ka i pangkatan sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Di ngka mbabaan a pangkatan ka. Siran na aya mapenderpa iran sa alongan a maori na so naraka. Amay ka di siran maratiyaya sii ko Allah. Na ska na aya mapndarpa ka sa alongan a maori na so sorga, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Amay ka maratiyaya ka ko Allah subhanahu wa ta'ala, inggolalan ka so manga soloan o Allah subhanahu wa ta'ala, ikalimo ka o Allah, rilaan ka niyan, insha Allah, mapakasold ka niyan ko sorga iyan. Na ino ka ini khababaya lagid a manga taw a kna ba dn pkhababaya o Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikatlo na al-hubbu lillahi wa fihi. Giyangkoto a kababayaan ka so taw sabap ko paratiyaya niyan, sabap ko ilmo iyan, sabap ko katao niyan, sabap ko agama niyan. Na opama na giyoto i ptharoon a lillah, pkhababayaan ko ska kagiya para ko Allah. Lillah. Ha? O di na wa fillah. Pkhababayaan ka si karoma ngka ka lillah. Pkhababayaan ka si wata ka lillah. Pkhababayaan ka si aki oto. Opama na si Sheikh Fulan lillah. Kagiya ndodon so agama. Masha Allah. Ikapat a klasi a babaya na giyangkoto al-mahabbatu ma'allah. Na giyangkai i di khapakay a babaya, a giyangkai al-mahabbatu ma'allah. Adn a kababayaan ka a giyangkoto a babaya na ka-level iyan sa kapkhababayai ngka ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na giya i di khapakay. Na giya so babaya o manga mushrikun, lagid o manga Nasara, a pkhababayaan iran si Jesus, sa lagid o kapkhababayai iran sangkoto a ama i Jesus, kagiya aya tarima iran on na wata iyan si Jesus. Na lagid oto, ha? Kagiraw siran a wata ini o Allah, ogaid na pakawatan on o Allah subhanahu wa ta'ala. So Allah na kna ba mimbawata, nago kna ba inimbawata. Lagid oto. Na kapanakoto oto a babaya, o ba tig ka a pkhababayaan ka si fulan, o di na giyangkaya manga Kristiyan na so babaya iran ko Allah subhanahu wa ta'ala na kapanakoto ka, kagiya adn a pkhababayaan iran a salakaw roo a Tuhan. Adn a pkhababayaan iran a salakaw ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na tomogalin tano sa giyangkoto a, tomogalin tano sa giyangkoto a khakowa a gona sangkaya babaya. Antonaa i khakowa tano saya a gona? Okay? Antonaa i khakowa tano saya a gona? Paganay ron na giyangkoto a dalalatun ala kamalil imani wa husnil Islam. Giyangkanan a kapkhababayai ngka ko Allah, ko Rasulullah, ko manga sahaba, ko manga ulama, na dalil anan sangkoto a katatarotop o paratiyaya ngka, nago giyangkoto a katatarotop o di ngka di kapagislam. Ikadowa, al-mahabbatu tughaddi al-arwah wal qulub. So babaya sii ko Allah na giyanan i pangnngkn o manga niyawa tano. Igira a kiyababayaan ka so Allah, tito a babaya, kna ba so paltik a babaya. Igira a kiyababayaan ka so Allah, na ininggolalan ka so masambayang, piyamowasaan ka so bolan a Ramadan. Opama na di ngka di pangongonotanan so Allah subhanahu wa ta'ala. Ha? Giyanan i tito a babaya sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ago panananggilaan ka a giyangkoto a ikararangit iyan ka, kagiya pkhababayaan ka. Na ikadowa, na al-mahabba, ikatlo, na giyangkoto a qalbu sahibiha taghshahu mubarakatullahi wa ni'amahu ala dawam. Giyangkoto a taw a mapapadalm on angkoto a poso a pkhababayaan iyan so Allah, pkhababayaan iyan so Nabi, pkhababayaan iyan so manga sahaba, pkhababayaan iyan so manga ulama, pkhababayaan iyan so agama tano, agama Islam, na lalayon on a giyangkoto a kapakambabarakata on o Allah subhanahu wa ta'ala. Pakambabarakatn o Allah subhanahu wa ta'ala ko tamok iyan, pakambabarakatn o Allah subhanahu wa ta'ala ko ilmo iyan, pakambabarakatn o Allah subhanahu wa ta'ala ko sowa iyan. Masha Allah. Mailay ron a giyangkoto a kapakambabarakata on ago kikakalimo on o Allah subhanahu wa ta'ala. Ikapat na giyangkoto a tadhharu atharul mahabbati 'inda ash-shada'id wal kurbat. Giyangkoto a khakowa tano sii a gona na giyangkoto a babaya na pkhailay tano sangkoto a masa a makaawid a akal angkoto a pkhababayaan tano. Oway. Makaawid a akal a giyangkoto a pkhababayaan tano. Tadhharu atharul mahabbah 'inda ash-shada'id wal kurbat. Ibarat na giyangkoto a pkhababayaan tano so wata tano, pkhababayaan tano so wata tano, igira miyasakit so wata tano, na mailaylay rkta a giyangkoto a kapkhababayai tano, mailaylay rkta a giyangkoto a tanto ta dn a makokowa ngka giyoto a sabap sangkoto a babaya ta sangkoto a wata ta. Na lagid anan. Ha? Ikalima na min thamaril mahabbati an-na'imu was-sururu fid dunya al-musilu ila na'imil akhirati wa sururiha. Pd sangkoto a onga angkaya babaya na angkoto a mapphakapiya niyan a ginawa ngka di kaniyan di khabaloy kaniyan, masha Allah, masosonor sangkai a doniya. Na insha Allah subhanahu wa ta'ala, na opama ka angkanan a babaya ka na makatitiyolin sii ko agama tano a agama Islam, na khabaloy mambo anan tolay ngka, odi na lalan ka sangkoto a kapakasold ka ko sorga o Allah subhanahu wa ta'ala. Apiya sii tano bo kiyatagoi sa diyangka, ka miyaoma mambo aya so wakto asar, balasan kano ron o Allah subhanahu wa ta'ala sa madakl a mapiya. Insha Allah, mapita o ba tano mitaro sa giyangkoto a program tano, question and answer, adn a pirmiyo niyan a magatos a load. Itaros tano oto, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Pangnin ta a palaya tano mapipiya, pakambarakatn rktano o Allah subhanahu wa ta'ala a giyangkai a oras tano. So miyamamakineg imanto na tatanodi niyo ka khapakay a adn a manga pakaiza a saya pphakapoon, balasan kano ron o Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.